Tapi selain salat fardu, ada namanya salatul wusta, salat pertengahan, sempajang lo tengngae. Iyarega tu makkeda, as-salatul wusta, pallawangenna sempajangnge. Salatul wusta ini, Bapak Ibu, banyak penafsiran, ya. Ada mengatakan subuh, asar, tapi saya cenderung bahwa salatul wusta adalah ijagainnai pallawangenna sempajangnge. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Hafizu ala shalawati was salatil wusta." Jagai sininna sempajangnge. Tegero sininna sempajangnge? Lima wettu jagai. Subuh, loro, assara, mangaribi, isya. Was salatil wusta. Nennia pallawangenna, pallawangenna loro, assara na mangaribi na isya na subuh. Itulah yang perlu kita jaga. Yakko massempajakki, de mabbelle, de gaga to massempajang mabbelle. Rikira-kira yakko puraki massempajang, yulle moga de mabbelle, pappada wettutta massempajang. Yakko massempajakki, de gaga agaganna tauwe. Massempajakki. Kira-kira ko puraki massempajang, yulle moga perrengi de gaga agaganna tauwe. Yakko massempajang loroki, de gaga gosip. Tapi massempajang loroki de gaga gosip, pallawangenna lorona assarae, itu yang harus kita jaga. Yakko bulle pangennengeng ero, itu yang dikatakan salat daim. Alladzina hum ala salatihim daimun. Iyanaro tau engka pangennengeng sempajanna. Iyaro natu makkeda sempajang temmappettu. Itu asal sempajang teppettu. De gaga to gaga massempajang. Magi pura massempajang perlu salati, najaga denre. Hafizu ala salawati, najaga denre lima wettu, najaga gitu pallawangenna. Jadi, de gaga pettunna sempajanna, de nengka napaja massikkiri, marengngerang ri Puang Allah Ta'ala. Yakko magi dassikkiri, alladzina yadzkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Massikkiriki, marengngerakki, baik di waktu berdiri, baik di waktu duduk, baik di waktu berbaring. Tetto-tettoki, mammotoroki, assikkiriki, biasanya ki massikkiri ko mammotoroki, Pak, Bu. Biasanya ki. Yekko turu-turunengngi, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Yekko asanna tupu-tupu, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yekko noko dirangnge, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi itu sikkiri, magi-magi ri jama, misalnya, malah perjalanan kilometer di Padang. Depaki massempajang loro, mapperi-pergi. Assalamualaikum, assalamualaikum warahmatullah. Jadi sempat massikkiri, oke, tetap massikkiri. Tidak ada masalah. Tetap ya sikkiriki. Subhanallah, subhanallah. Makanya kata alladzina yadzkuruna qiyaman, baik di waktu berdiri, wa qu'udan, baik di waktu duduk, wa ala junubihim, bahkan di waktu berbaring, de nengka napettu parengngeranna lao ri Puang Allah Ta'ala. Apa itu sempajangnge, Bapak Ibu, dua rupa. Engka to massempajang macilaka, engka to massempajang maupe. Iga makkeda? Puang Allah Ta'ala makkeda, orang yang salat celaka, fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Kecelakaan bagi orang yang salat, acilakangeng ri sesena to massempajangnge, orang yang salat itu sahun, lalai. Ada juga orang yang salat beruntung. Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yang jawab salam, saya doakan mudah-mudahan hidupnya tambah berkah. Amin. Mudah-mudahan segera berkunjung ke Baitullah, berziarah ke makam Rasulullah di Madinah, bertawaf di sekeliling Ka'bah, sa'i dari Safa ke Marwah. Mudah-mudahan rezekinya nambah. Mudah-mudahan hidupnya berkah. Mudah-mudahan anaknya nambah, istrinya, istrinya nambah, tunggu dulu, belum. Istrinya nambah rezekinya. Amin. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Salatullah. Ala Taha. Salatullah. Ala Yasin. Alhamdulillah, sama-sama kita hormati Bapak, Ibu Camat Tanete Riattang Barat. Mohon maaf, Bu Camat, saya ini ya di depan ya. Mohon maaf. Tadi disuruh sama Pak Ketua tadi di depan saya katanya. Sama-sama kita hormati Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Tanete Riattang Barat yang alhamdulillah juga hadir bersama kita malam hari ini, dan juga Bapak Lurah Jeppe'e, ya, alhamdulillah hadir juga malam ini, juga Imam Kelurahan, Imam Kelurahan Jeppe'e yang juga hadir bersama-sama kita hari ini, Ketua DKM Masjid, apa namanya, Nurussalam ya, Nurussalam, dan juga kepada para panitia peringatan Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, terkhusus saudara saya Ustaz Abdul Hamid, beliau yang menghubungi saya untuk datang bersilaturahim kepada Bapak Ibu sekalian, dan juga para ibu-ibu majelis taklim, para hadirin hadirat, para guru-guru kita, para alim ulama. Alhamdulillah, mudah-mudahan kita semua dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Jadi, malam ini, iya wennie diapparengngerangi ammirajakenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Yekko mammiraje na mammaulu, tega maroa? Hah? Maulu atau miraje? Maga nengka maroa ko maulu? Maga tello. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, selain daripada itu, tentu ada hikmah yang harus kita bawa pulang. Apa tigani lo dengkalinga rampe-rampena Nabitta, narekko tennako miraje'e, tennako ammaulukengnge. Di mana lagi kita mau mendengarkan sejarah Nabi sallallahu alaihi wasallam? Utanaiki jolo, siaga anakna Nabitta? Anak Nabi ada tega na cocok tu. Kecil-kecil mani bawang. Anak-anak Nabi ada tujuh orang, tiga laki-laki, empat perempuan. Pertama Qasim, Abdullah, Ibrahim, Zainab, Ruqayyah, Ummu Kulsum, Fatimah. Indokna sigare. Ibu-ibu hafal? Au, nakalaki tu nata. Anakna Nabitta engka pitu, tellu oroane, siaga makkunrai? Manessani papa pitu anakna, tellu oroane. Eh? Yang pertama Qasim. Makanya Nabitta dipanggil dengan Abu Qasim. Abu Qasim, ambo'na Qasim. Eh? Abu Qasim, ambo'na, anak pertama Nabi namanya Abu Qasim. Tapi Nabitta sallallahu alaihi wasallam itu kan menikah di usia Nabi 25 tahun, Khadijah 40 tahun, siaga sisalana? 15 tahun. Eh? Jadi bedanya 15 tahun. 25 tahun umur Nabitta nasiala sibawa pangulutta Khadijah, nanti punya anak di usia Nabi 29. Jadi patattong purana botting nappa engka anakna. Jadi, yekko makkokkoe engka di pallawangetta pura botting, na depa gaga anana, sitau depa gaga, dua tau depa gaga, tellu tau depa gaga, sabbaraki, magi Nabitta patattau nappa engka anana. Nabi Ibrahim 80 tahun, Nabi Zakaria pajani maddara benena. Jadi, aja moto masileng. Ustaz, ya lo ladde ka kasiang kanaku, metani kasi macinna elong kanaku, tapi lettu makkoko depa gaga anakku, purani botting naseng depa, Ustaz. De tu na cocok. Jadi Nabi usia 29, lahir anak pertama namanya Qasim. Tapi Nabi juga diuji oleh Allah, bahkan lebih dahsyat ujiannya. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim." Nah, ini ayat, apa namanya? Ini ayat, iya, ko tabaca, ko mangaribi wekka pitu, insyaallah pappasempo dalle. "Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Jadi Nabi itu berat terasa ujiannya, maladde paccobana tu Nabitta. Magai anakna Qasim, de kasi namalampe umuru'na, tidak panjang umurnya. Umur 2 tahun, rewe pammasena Puang Taala, masih bayi. Kemudian di usia Nabi 30 tahun, lahir anak kedua. Lahir anak kedua, makkunrai. Jadi sipasani, seddi oroane, seddi makkunrai. Siaga umur Nabitta? 30 taung umurna Nabitta. Kemudian setelah meninggalnya Qasim, wettunna nrewe pammasena Puangta Qasim, Nabitta berharap engka anakna oroane. Ada anaknya laki-laki, tapi lahir anak ketiga perempuan. Anak kedua tadi Zainab, makkunrai. Lahir anak ketiga makkunrai si, ya. Lahir anak keempat makkunrai si. Ya, jadi Zainab, Ruqayyah, Ummu Kulsum. Lahir anak kelima makkunrai si, Fatimah. Jadi Fatimah itu anak kelima. Kemudian lahir anak keenam, lahir anak keenam ini laki-laki. Laki-laki. Jadi, Qasim, apa, Abdullah. Lahir anak keenam, Abdullah. Pada saat lahirnya Abdullah, de to kasi namalampe umuruna, masih bayi juga, nrewe pammasena Puang Taala. Nah, lahir anak terakhir yaitu Ibrahim. Ibrahim juga de to namalampe umuruna. Lahirnya Ibrahim masih bayi juga, anak terakhir. Nabi di situ 63 taung umuruna Nabitta. Makanya makkedani, iyare-are Nabitta, iyare-are naseng, dena gaga mappettuni keturunanmu Muhammad. Engkau telah terputus Muhammad. Nah, maka turunlah ayat terakhir, apa, ayat terpendek dalam, surah terpendek dalam Al-Quran, "Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar." Inna syani'aka huwal abtar. Sesungguhnya orang-orang yang mencela kamu Muhammad, dialah yang terputus. Jadi, latar belakang daripada peristiwa Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu dikenal dengan Amul Huzni, tahun kesedihan. Kenapa? Karena pada saat itu dua tau ripojinna Nabitta nrewe pammasena Puang Taala, yaitu Pangulutta Khadijah dengan pamannya Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu Abu Thalib. Siaga denre anakna Nabitta? Tujuh. Enneng anakna Nabitta pole maneng ko Khadijah. Seddimi pole di Mariatul Qibtiyah. Bahkan Aisyah, Pangulutta Aisyah radhiyallahu anha itu tidak memiliki keturunan. Jadi, namaladde napoji Nabitta, Pangulutta Khadijah, karena enam keturunannya Nabi berasal dari Khadijah. Tapi nrewe'na pammasena Puang Taala Khadijah, Nabi bersedih. Nrewe si pammasena Puang Taala amurena yaitu Abu Thalib, di situ Nabi bersedih. Maka terjadilah peristiwa Isra dan Mi'raj. Yobbi i Nabitta, dipanggil Nabitta menghadap kepada Allah. Healing. Jadi, ko makkedaki pabbiasa tu tau naseng, aja mu teri mati indo'na bali bolana. Mati indo'na bali bolana, aja mu kera, aja mu teri. Puah, macca ko tu pattenni indo'mu. Di dalam agama, de' magaga teriki, tidak apa-apa menangis. Yang dilarang oleh agama, maddanna-danna. Berkata-kata yang tidak diridhoi Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu yang dilarang. Kalau menangis, ya, niguna tenna terriko anakta mate, indota mate. Itaneki, Pak, yekko mate indota, sedih atau tidak? Sedih. Mate anakta, sedih atau tidak? Mate beneta? Hah? Ada yang betul? Sedih atau tidak? Wah, dipancing mani. Jadi kalau kita kehilangan keluarga, silakan bersedih. Yang tidak boleh iri diccangi di agamata, maddanna-danna, mannenna-nenna. Makkeda, "Puang, magi kasi nengka lakkeku mate, magi tena lakkena bali bolaku." Oh, itu yang dilarang. Silakan bersedih, karena Nabi juga bersedih. Dipanggil Nabi sallallahu alaihi wasallam Isra Mi'raj untuk menerima perintah salat. Jadi, kita inti-intinya saja, nasaba maponco wettu. Yaitu perintah salat lima waktu, sempajang lima waktu. Iyana sempajang lima waktu, iyana parellu dijagai maneng idi. Makkeda Puang Ta'ala, "Aqimis shalah," patettongi sempajangnge. Patettongi, de' nakkeda pegau'i. Patettongi sempajangnge. "Inna shalata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Sitongeng-tongenna sempajangnge mencegah perbuatan keji dan mungkar. Makkeda Ustaz, magi pale iya bali bolaku, passempajang, pabbere jama, tapi liwa lessi maccurita. Wih. Passempajang, pabbere jama, tapi liwa lessi mala dui cale. Tellu cale jokka bolana, nala maneng duina. Naseng denre ibu cama. Iro, dijoki ko cale e, makkeda, "Iya mucoba se, ko de' caui." Ya ko engka caui de' tu iku todo. Ko 200 malaika, engka malaika 500, berarti engka caui. Padahal passempajang denre, pekkogi ceritana ye. Passempajang tapi liwa lessi mappangewang. Passempajang tapi liwa lessi mappangadilang. Makkara-kara massilessureng, gara-gara warisan, gara-gara tanah. Passempajang, pabbere jama, tapi ko jokka mabbere jama, massandala seppi-seppi jokka, massandala baru lesu. Liwa jana sandalana jokka masiji, tapi lesu massandala baru. Ditanai makkeda magi nengka massandala baru ki. Naseng makkeda ustaz e, ambil yang baik, tinggalkan yang buruk. Iyaro sandalaku majani jadi usalai ko masiji e. Bangsana manenni ye, napegau'mi sempajangnge tapi de' napatetto sempajangnge. Ri sesena tongke patettongi sempajangnge, maka itulah orang-orang yang tercegah dari perbuatan keji dan mungkar, orang-orang yang mendirikan salat. Perintah Allah, aqimis salat, dirikan salat, bukan i'malis salat, bukan kerjakan salat. Perintahna Puang Ta'ala, patettongi sempajangnge, pakkedde'i sempajangnge, tegena yaseng mappakkedde sempajang, tegena yaseng patetto sempajangnge. Inilah yang akan kita bahas. Mudah-mudahan di waktu yang singkat ini kita bisa membahas tentang aqimis salah, patettongi sempajangnge. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro sempajangnge engka diaseng salat fardu, sempajang parellu. Wekka siaga siesso siwenni? Wekka lima. Itu yang diterima Nabi pada saat Isra Mi'raj. Tapi selain salat fardu, ada namanya salatul wusta, salat pertengahan, sempajang lo tengngae. Yarega to makkeda, as-salatul wusta, pallawangenna sempajangnge. Salatul wusta ini, Bapak Ibu, banyak penafsiran, ya. Ada mengatakan subuh, asar, tapi saya cenderung bahwa salatul wusta adalah ijagainnai pallawangenna sempajangnge. Makkeda Puang Ta'ala, "Hafizu ala salawati was salatil wusta." Jagai sininna sempajammu. Tegero sininna sempajangnge? Lima wettu jagai. Subuh, loro, assara, mangaribi, isya. Wassalatil wusta. Nennia pallawangenna ro. Pallawangenna loro, assara na mangaribi na isya na subuh. Itulah yang perlu kita jaga. Yekko massempajaki, de' di mabbelle, de' gaga to massempajang mabbelle. Rikira-kira yekko puraki massempajang, yulle moga de' dabbelle, pappada wettutta massempajang. Yekko massempajakki, de diala agaganna tauwe. Massempajakki. Kira-kira ko puraki massempajang, yulle moga perengngi de diala agaganna tauwe. Yekko massempajang loroki, de ga gosip. Tapi massempajang loroki de ga gosip, pallawangenna loroe na assara'e, itu yang harus kita jaga. Yekko dulle pannennungengngi ero, itulah yang dikatakan salat daim. Alladzina hum ala salatihim daimun. Iyanaro to engka pannennungengngi sempajanna. Yarega to makkeda sempajang temmappettu. Itu asal sempajang teppettu. De gaga pajana massempajang. Mage pura massempajang perlu salati, najaga denre hafizu ala salawati, najaga denre lima wettue, najaga tu pallawangenna. Jadi de gaga pettunna sempajanna, de nengka napaja massikkiri, marengngerang di Puang Allah Ta'ala. Yekko magi dassikkiri, alladzina yadzkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Massikkiriki, marengngerakki, baik di waktu berdiri, baik di waktu duduk, baik di waktu berbaring. Tetto-tettokki, mammotoroki, assikkiriki, biasa maki massikkiriki, mammotoroki, Pak, Bu. Biasa maki. Yekko turu-turunengngi, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Yekko asanna tuppu-tuppui, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yekko noko jirangnge, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi itu sikkiri, magi-magi rijama, misalna, perjalanan kilometer Juppandang. Depaki massempajang loro, mapperi-periki. Assalamualaikum, assalamualaikum warahmatullah. Jadi sempat massikkiri. Kok kita tetap massikkiri? Tidak ada masalah. Tettoki assikkiriki. Subhanallah, subhanallah. Maka dia kata, alladzina yadzkuruna qiyaman, baik di waktu berdiri, wa qu'udan, baik di waktu duduk, wa ala junubihim, bahkan di waktu berbaring, de nengka napettu parengngeranna lao ri Puang Allah Ta'ala. Apa itu sempajangnge, Bapak Ibu, dua rupa. Engka to massempajang macilaka, engka to massempajang maupe. Niga makkeda? Puang Allah Ta'ala makkeda, orang yang salat celaka, fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Kecelakaan bagi orang yang salat, acilakangan ri sesena to massempajangnge, orang yang salat itu sahun, lalai. Ada juga orang yang salat beruntung. Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un. Jadi ko khusyu'i, maupe'i, yekko takkalupai. Nah, ini. Itu biasa khusyuk. Loki mita contohna khusyuk. Ini contoh kecil khusyuk. Biasa ki ga mita sibawatta, yekko tudangi ma-HP, labe'ki jolona, dena bati-batiki. Dewa ada, de mette. Aga saba'na? Nasaba khusyuk. Khusyuk ma-HP tu. Labe ka yolona Ustaz Hami, tappekke Ibu Camat, nase kita Ustaz labe, nase, oh, dewi, itu padahal dewi, tapi wala lesu, kebitu nak wala lesu. Mage berarti khusyuk. Tapi ko massempajangngi, Allahu Akbar, Muhammad nenggara mane mate ni. Utongko mi ke denrena subaleku hari kena de. Allahu Akbar. Silalona mangasso gaba, pole bosi raja, de na kacau. Terbayang semua. Nallupai gonci motorona, maccenne mattulili sappa gonci motoro, de nulle runtu, sisenna Allahu Akbar, Muhammad, engke koro kanto wajukku pale warna pute. Nappa maneng. Tapi Bapak Ibu, tidak ada orang yang bisa khusyuk 100%. Apalagi kita orang awam ya. Iyana gunana berjamaah. Yekko massempajang ale-aleki Bapak Ibu, nulle khusyukta paling 5%. Aku rapi itu. Kadang-kadang aku massempajang cale-aleki, massempajang loroi, tellung rakanni ga, patang rakanni ga. Biasa ga apa koro? Hah? Tapi yekko jokkaki mabbere jama, inilah berkahnya berjamaah. Yekko jokkaki mabbere jama, 5% idi, 2% iya, 3%, 5%, 10%, 20%, 50%, 20, ipasitamba-tambai, ipasitamba-tambai. Makkutana Puang Taala, siaga persen khusyukna wa? khusyukna sempajanna, takku malaika. Makkeda anu 2%, iya 3%, 5%, tapi mabbere jamai, pasti jumlah manengngi, gangkanna 100%. Iyanaro. Makanya makkeda Nabitta, "Salatul jamaah afdalu min salatil fadzi bi 27 darajah." Na iya sempajang berjamaah malebbi na iya sempajang ale-ale 27 derajat. Ini kalau nak mabbere jamaah ki, engka iya sibawaku, alhamdulillah sekarang dapat hidayah. Wettunna riolo, de nengka nassempajang, naceritana ka Ustaz, de nengka wassempajang riolo, pekko carata massempajang. Wettunna ero sebenarna benengku yang dulu insaf, benena. Makkeda beneku, "Aja mutama ke merayu, ko de jokka massempajang berjamaah." Jadi tona bisa massempajangnge, jokka ka ke masiji e, roko tau macce to ka roko, pa namu roko rakanna sempajangnge, de to wissengi riolo. Alhamdulillah, assabarenna dapat hidayah sebab berjamaah. Makanya tuh ko berjamaah ki ada zikirnya Pak Imam, terkadang dikeraskan supaya orang yang di belakang, iyaro de nisseng massikri, aga-aga nabaca Pak Imam acce toni, ya ko makkeda subhanallah, acce toni subhanallah, makkeda alhamdulillah, acce toni alhamdulillah. Tapi mega ni tempat berjamaah, mohon maaf. Kadang-kadang yekko mabbere jamaah, yekko masana massikri, liwa repot carana baca sikri. Nappi 15 nabaca Pak Imam subhanallah, alena genna 33. Pekkogi carana, nasaba liwa repot nabaca, de metto nakkeda subhanallah, aga pale, nasa sebelah, sebelah, sebelah. Mana ke sebelah, sebelah, sebelah? Aga bettuanna sebelah, sebelah, sebelah? Na sebelah. Aku malupu ki, lu sibawanni. Makkeda Pak Imam, alhamdulillah. Nappi 10 nabaca Pak Imam, genna sedeng 33, magi tenna metto alhamdulillah nabaca. Aga pale nabaca, nasa hamlah, hamlah, hamlah. Hamlah itu, Bapak Ibu, beda artinya. Hamlah juga bahasa Arab. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Segala puji bagi Allah. Sininna pappuji napunnai Puang Allah Ta'ala. Itu alhamdulillah. Kalau hamlah, hamlah itu artinya hamil. Mattampu. Jadi aku makkedaki hamlah, hamlah, hamlah. Hamil, hamil, hamil. Mattampu, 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 mattampu. Lain ni sikkirina. Iya tona ro mega to mattampu makkokko ibu cuma. Lain itu sikkirina. Makanya dalam sholat itu, salah satu rukun sholat yang harus terpenuhi adalah tuma'ninah. Apa satu sauki. Engka to massempajang, kadang ada itu di YouTube itu mattarawe 20 rakang. Siaga menit 20 rakang? 5 menit. Liwa repot na baca. Alhamdulillah rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, Allahu akbar, Allahu akbar. Ada tuh. Tidak bisa. Bagaimana caranya mau khusyuk? Ada air putih, ada apa, air. Ini contoh saja. Ini anak-anak di belakang siapa bisa ini? Praktek. Sini, sini, sini. Nah, siapa namanya? Siapa? Siapa? Nah, selalu ceramah. Siapa namanya, Nak? Zaki. Zaki. Kelas berapa? Kelas 6. Nah, kelas 6. Zaki, coba Zaki ruku, ruku. Coba ruku. Ya, ruku. Coba menghadap sini, menghadap sini. Nah, kalau orang ruku, ruku yang baik, ku dipatadangi aga senna ye. Jangan dulu, Nak. Dipatadangi wai, ku makkue, ku buangi berarti tidak sempurna rukunya. Makanya ini harus lurus. Pantat dengan ini lurus. Ah, coba. Nah, kalau tidak goyang, berarti bagus. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ibaratnya, Bapak Ibu, ini ibaratnya dosa. Ibarat iya dosa. Yekko to massempajang, dosata monro koe. Yekko rokoki, tabbuang maneng ero dosa, apalagi yekko sujuki. Makanya biasa kita rasaka puraki massempajang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum." Teppa maringa disedding. Biasa. Makanya kalau sujud dalam salat, kalau ruku dalam salat, tumakninah. Ya. Sempurnakan ruku, sempurnakan sujud. Ya, apalagi yakko massempajang sunnaki, de namagaga ditaro metta roko, taro metta sujud. Nah, yakko massempajang sunnaki, mekko massempajang parelluki, apalagi ku di imang, aja to sini metta ladde sujud. Pak gili tu makmum ke made, de pernah mate Pak Imam. Yakko imaki, yakko culeta, taro metta. Taro metta Nabitta, yakko sujud dalam salat sunnah itu lama sekali. Kalau salat sunnah. Tabbuang maneng denre iro dosa-dosata. Tapi kadang-kadang ini kau sempat ki Allahu Akbar. Apa kuni ya sana? Tappetti-petti. Allahu Akbar. Maksudnya, depa naroko, tettosi, depa natetto, bahkan engka lalo makko. Allahu Akbar, subhanallah, Allahu Akbar. Tidak sempurna berdirinya, baru sujud. Sama kalau masbuk, biasa massebbo. Sujud tauwe, terlambat dua rakaat, sujud tauwe, Allahu Akbar. Sempurnakan dulu berdirinya Allahu Akbar, tetap tegak, baru sujud. Yarega rokoki Allahu Akbar, magellopi allurunna, nanti tegak lurus, baru baca Subhana Rabbiyal Azim. Engka to dalam perjalanan nabaca memang ni. Allahu Akbar. Nanti makku subhana memang ni. Subhana Rabbiyal Azim, lettu memang ni ciceng. Jadi cina metto maroko, Pak. Nappi mappakku lettu Subhana Rabbiyal Azim. Allahu Akbar, Subhana Rabbiyal Azim. Nanti sempurna ruku, baru kita baca Subhana Rabbiyal Azim. Nanti sempurna sujud, baru baca Subhana Rabbiyal A'la wa bihamdihi. Kalau salat lima waktu ini kita jaga, kalau di antara salat lima waktu juga kita jaga, iyanaro diaseng alladzina hum ala salatihim daimun. Iyanaritu ero to engka pannennungengngi sempajanna, sempajang teppettu. Degaga pajana massempajang. Makanya Bapak Ibu, kalau kita mau husnul khatimah, ada yang mau husnul khatimah. Engka lo naccappuri deceng, ricappa atongenna. Mau husnul khatimah? Mau? Mau masuk surga? Mau sekarang? Ya, kalau kita cappuri deceng, itu ada tipsnya. Tungke-tungke ripascappuri sujudta, niakan ilaleng ati. Misalna, massempajang mangaribiki denre. Di sujud terakhir, niaka laleng ati, "Oh Puang, uwakkatta tajengngi sempajang issae karena Allah Ta'ala." Ucapkan dalam hati. Jadi kita menunggu salat Isya. Massempajang subuhki, niaka tajeng sempajang loro. Massempajang loroki, niaka tajeng sempajang assara. Kenapa? Andai kata malaikat mencabut kita antara subuh dengan zuhur, Allah cabut nyawa kita, maka malaikat melapor, "Ya Allah, oh Puang, engkaro atatta e, saya cabut nyawanya." Maka di Puang Ta'ala, "Kau cabut dalam keadaan apa?" "Aku cabut dalam keadaan dia sebagai penunggu waktu salat." Mattajeng sempajangi Puang, naucabu i nyawana. Apa denre purana massempajang subuh, naniakeng tajengngi loro. Jadi denre purata mangaribi, tajengngi issa. Kira-kira wettu tajenna massempajang mangaribi, diniakeng tajengngi issa. Nah, de. Oh, malitutuki ko nacabu nyawata malakal maut. Itu statusnya sebagai penunggu waktu salat, mattajeng sempajaki asenna. Ini yang harus kita jaga. Jadi, de'na ipogau bawang sempajangnge, tapi kita dirikan salat. Nilai-nilai salat kita implementasikan di luar salat. Aga dijama laleng sempajang, itu dipegau ri saliweng sempajang. Aja na sisala ijama ko laleng sempajang, sisala dijama saliweng sempajang. Makkeda kita ko laleng sempajang, Allahu Akbar, Puang Allah Ta'ala kaminang maraja. Puang Allah Ta'ala kaminang maraja. Puraki massempajang, engka caleg tirekki golla terigu. Yekko lengngi diala, lengngi dicoddo, berarti sala tu Allahu Akbarna. Ya? Allahu Akbar, Puang Allah Ta'ala kaminang maraja. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sesungguhnya salatku, ibadahku, hidupku, matiku, kuserahkan, kuserahkan lao ri Puang segala urusanku. Allah. Itu kede ko keto Allah, angkat tangan. Ini angkat tangan artinya apa? Ada polisi, ada pencuri, ditembai, "Hei, mau lari atau mau menyerah?" Seng angkat tangan, Pak. Aga bettuanna ko angkat tangan? Menyerah. Menyerah, idi mani Bapak, loki tembak ulukku, uttuku, ajeku, menyerah. Orang yang angkat tangan dalam salat itu menyerahkan segala hidup dan matinya kepada Allah. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Itaroi lino kue, nappa disiampang ri monri, Allahu Akbar. Maka yang di dalam salat tadi itu kita bawa di luar salat. Sehingga ri pallawangenna sempajatta, tajagai lilata, jangan sampai menyakiti perasaan orang lain. Tajagai matatta, tajagai culitta, tajagai anre aleta, jagai limatta, jagai jaritta, jagai ajeta. Jaga pikiran, jaga hati dari hal-hal yang tidak Allah ridhai. Iyana puriai Puang Allah Ta'ala dijama, insya Allah salama ni itu ya. Sempajang yang seperti inilah yang akan mencegah dari perbuatan keji dan mungkar. Yakko dipegau bani sempajangnge, belum tentu ada jaminan mencegah perbuatan keji dan mungkar. Tapi mesti apa yang ada dalam salat itu kita maknai apa hakikat yang terkandung di dalamnya. Pangka mana ya bettuanna? Yang jelasnya, jadi mari pola ada contoh, Pak. Ini air, ini air. Kalau dibuka, ini kan penuh, penuh toh. Yekko loki tiwi koro saliweng, dengan catatan tidak boleh ada setetes pun yang jatuh, yang tumpah. Bagaimana cara membawanya? Pelan-pelan atau lari? Hah? Pelan-pelan atau lari? Pelan-pelan. Ko lari ki, tabbolo manengngi. Akko tu sempajangnge. Ya, ko mapperi-peri ladde ki massempajang, tabbolo maneng tu de aga. Dia monro. Pangka tu kena satu tau. Iya ko massempajang taccina itu. Sengaja magatti ladde ko massempajang. Nasedde wakkalengi setangnge. Wakkalengi setangnge. Tapi ko mau massempajang ki, nagoda ki setang. Iya, napa kalau nagoda setangnge, berselleng nak. Mega to alasanna. Mega to alasanna. Jadi kalau kita lari-lari, ko lari ki tabbolo manengngi. De ada, de tuppa maneng we. Nah, makanya kita membawa dengan pelan-pelan. Baca ki paddoangeng pelan-pelan. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Aga bettuanna? Rabbighfirli, addampengekka Puang. Warhamni, amaseika Puang. Wajburni, tutuplah aib-aibku ya Allah. Warfa'ni, angkat derajatku. Warzuqni, pakkedalleki ka Puang. Wahdini, berikan hidayah, petunjuk, apatiroang. Wa'afini, sehatkan, angkat alakamangi lasa-lasaku, lasana jantungku, lasana uttuku, lasana aroku, kolesterol, rematik, asam urat, gula, akkamanengi Puang. Wa'afini, berikan aku kesehatan. Wa'fu anni, ampuni aku ya Allah. Ciddi mula tarima Puang Taala, liwa'ni sukkuru'ta. Warzuqni, alenga dalle, iya narekki Puang Taala luar biasa. Wa'afini, alenga kesehatan luar biasa. Tapi idi ko massempajangki liwa repo'na. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni. Aga tu? Marepo ladde, iya ko makkai Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni. Iya ko bettuangi, ya Allah, aga, ya Allah, ampunilah aku, ya Allah, berikan aku rezeki, ya Allah, ampunilah aku, ya Allah, berikan aku rahmat, ya Allah, berikan aku petunjuk, ya Allah, sehatkan aku, ampunilah aku. Marepo ladde i. Dissegge bettuakku marepo ladde i. Le. Yekko engka meweki ada na marepo carana mabbicara, dibati-batiga kira-kira. Contoh, contoh ya, contoh. Ibu, oh Ibu, biasa ga engka to minre dui ko idi? Biasa? Atau idi biasa minre dui? Pa engka to tau yekko minre dui, wai liwa gallo, tapi ko disingo yo macai. Biasa ki mita? Biasa? Tega si mita? Yekko engka telo minreng dui ko idi, tapi carana minreng liwa repo'na mabbicara. Assalamualaikum, taddampeng ka Puang Aji, engka dita 1 juta nasaba ero kasi anakku e makkamaja ku nasaba ero kurang kasi diku 1 juta. Insya Allah uleppi mu tau tarima ada sakku langsung ki waja minggu pemeng 1 juta Puang Aji, tatarima jolo dita. Boleh ga kira-kira mappakro? Boleh. Kita kasih ndak kalau cara ngomongnya cepat sekali? Tidak, magai. Marepoi. Yarega, Pak, engka tau maddutai anakta, tapi carana madduta liwa repo. Assalamualaikum, Puang Aji, engka wita anakta anak dara, engka tu kasi anakku, kallolo anakku, kalau macinna kasi madduta anakta anak dara, de pegaga pura madduta kasi macinna ka kasi madduta. Tadi madduta aku, Puang Aji. Diterima ga? Jadi, paling makkeda kita malasa ya. Magai, magai to ladai. Aku tu kemil dua kiri inre. Rabbi ghfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni warhamni. Allah tahiyatun barakatuh salawatun. Pagellareng bacana, "Rabbi ghfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini." Nah, pa engka metto tu massempajang, taccina itu massempajang. Apalagi massempajang ke bolana. Lagi menda ji pandang setaja ka cina, apalagi massempajang. Cina tone. Kan selesai mana saya? Masa makan mereka tadi ka cina, apalagi massempajang. Cina tone massempajang. Makanya Bapak Ibu yang dimuliakan, yekko sempajatta bawang ipegau, salat fardu lima waktu bawang, siagami iyaro. Tapi yang perlu dijaga adalah pallawangenna sempajatta. Pallawangenna lorona assarae, assarae na mangaribie, mangaribina isse, isse su, itu yang perlu kita jaga. Tajagai atitta, tajagai nawa-nawata, jagai pikkiratta. Jangan sampai de'na sikenna sibawa kedo-kedota laleng sempajang. Bapak Ibu, karena ini sudah masuk waktu Isya, mungkin itu yang sempat saya sampaikan. Mudah-mudahan, insya Allah, melalui peringatan Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita tingkatkan ibadah kita, kecintaan kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salatullah. Ala Toha. Salatullah. Ala Yasin. Demikian yang sempat saya sampaikan. Sebelum saya akhiri, saya ada pantun. Boleh saya berpantun? Boleh? Betul, saya tepuk tangan. Bale bolu, bale tasi. Ulangi. Bale bolu, bale tasi. Sekian dulu dan terima kasih. Wabillahi taufiq wassadah, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.